Makambo Ezeli Makambo. Makasi, kwani makasi, na ni wirigiro bwakwa uko salama. Narua iri ugoro bwa ntuku ya Jumatano, tariki 25, mweri jwa 2, mwaka ni 2026. Ni mbitawa Kabwe Mutharibi. Mwonaniri wetu wa mathithio ni Paul Gujiri. Thank you very much nontu bwa gututhura gwitana batu ikinya gwa ikinya nontu bwaku tugituika nyomba nteto iri na igweta kathetune ka Meru. Ukorirwo gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, twi live, tuko ange at Meru TV Kenya, kiri mitandao yonthe ya kisasa, hii ya ki Gen Z, Gen Z. Twambiririe na masaka, kwani masaka, mathina nkutho, mathina kathumba. Ningi jaria DP Kindiki, uri munini wa rais, ari ntere cia Mulango na Kunati augite thirikari igeta na mbere kunyihia murigo juu jwa ngarama ya muturire, ningi igeta na mbere kwagirithia ugendi, agitariria barabara ikathondekwa ya kuuma Mikinduri Kunati mwanka Gatithine, iwa mbeca cia kung'ana nitengeri barabara ii na barabara iria ingi na mirandi ingi iria kuga ni ya kithirikari igeta na mbere kwagirithua. Nkiruki natheterete uruti ngugi bwa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga uchumi ni bukwagirithua na bugeta na mbere kwagirithua. Tulisaidiwa na rais, sasa tumepata pesa ya kusukuma hii barabara. Mimi nimekuja kutangaza hii barabara itatengenezwa, itakamilika faster faster. Tunataka tuipeleke na spidi ya gari ya miraa. Nguo bwenda uga, kwa sababu sasa tumepata pesa ya kutengeneza hii barabara, tunataka tuisongeshe na spidi kama gari ya miraa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Ile one way, ile ya Mpuru, waende ile ya Mpuru. Urocetha na Kindiki, urocetha na Mpuru, urocetha na Ruto, kinya kauga ng'ara, kinya kauga ng'uri, kinya atonya matune. Bas. Mzee Jomo Kenyatta ateethia ekuru, arekera rami, arekera nduuji, arekera macibitari, araka bionthe kwenda gumuteethia. Acoka anenkerwa Kibaki miaka 10, acoka nduuji, barabara, into bionthe arabuteethia. Yanenkerwa muntu witwa Uhuru Kenyatta miaka 10, arekera barabara rami, arekera stima, arekera nduuji, arabuteethia. Yanenkerwa Gachagua miaka 2, akarua githu, atua, Kunati, atua, akina, atua, Ngongwaka, atua, akina, Ngongwaka, githu, atua, Mwayuru, atua, Ngatune, atua. Kunati, Gatithini, Ngongaka, Mulika. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wewe ambao unajifanya rafiki ya Wameru, tuambie ulifanya nini siku ile ulikuwa na crown kwa kichwa? Usingojee mpaka crown inatoka kwa kichwa ndio unajifanya vile unapenda Wameru. Unapenda Wameru ukiwa kwa kiti, kwa sababu saa hiyo ndio uko na nguvu ya kutuletea barabara, ya kutuongezea stima, ya kutuletea maji. Saa ile ulikuwa kwa kiti, tungekuuliza mlango ni wapi, ujui. Na mimi nataka tushindane mambo ya sera. Mimi nataka siku ile nitakuja hapa tukiwa na Rais Ruto na Mpuru kuomba kura, mtuulize, "Wewe fireman, saa ile ulikuwa deputy rais hapa Tigania East, tuonyeshe barabara ile ulitumia kirauni, ikawekwa lami, ikakamilika." Na utonga bwa kaunti ya Meru ni buria urimi bwa kimera kia miraa, indi ni kimera gitwikite ithaga ria gisiasa. O musiasa akirungama kilengone kuruta matemo ya gisiasa, ni kimera kia miraa nkakiagirithia na nkagirithia thoko ii ya miraa. Indi arimi nabo kwinyilika no baitite na mbere kwinyilika. Bakiaraniria metha ya nteto ni batariritie mathina kathumba baithirite bagikurukira nyuma ya kwangaratana kwa thoko ya miraa, bakimeneria asiasa baria bagutumira miraa iri ithaga ria gisiasa, o bwonka igita ria gisiasa riakinya. Nandi iromba riao kiri thirikari nene na thirikari ya matura ya kaunti ya Meru ni kwagirithia thoko ya Somalia na Djibouti, kenda nabo bari arimi bagunika gukurukira urimi bwa kimera ki kia miraa. Komia Mutiga na riboti. Mantu ya Maua Kindiki naugire mantu ya miraa ri, ngashughulika president inya ya ucumbura. Kwou uwe Mutuma ukinyanira Kindiki ya ritwa ria muringire thimu. Yes, yes, ruyu yes. Tucokerie macokio twibue uma ina twitirite. Inkayo cia arimi na biashara ba miraa kuma mwiri uyu wembe batongeretwe ni Tonga Ndolo na Mwambi Ngera baituritie kumeneria italia ria kuiku kana biashara ba miraa Maua ya nabo barometie wendia na uri bwa kimera ki mwanka tariki 1 mweri jwa 3 na mwi wa tililio jwa Ramadhani na ara bakuua ibatumite miraa ikethira ikiurira miundene na arimi bekirite kinya asara ya ukundia ndui. Iria bituturiaritie ni miraa ya Ramadhani ireyire kuri antu betire bagwatana antu bakai na beta barungamia miraa, na riria barungamirie miraa, barungamirie miraa batiusicite stakeholders bonthe na baticonsultete, especially arimi. Utiumba kuthithia all of a sudden miraa i mundene na miraa ni kuri, alafu uwe wita nontu uwe wina license, nontu kuri antu baria batantatu baerwe license, baria bo boteka advantage ya monopoly. Kwithira bo ibo bakwenjoy monopoly ya license, kwithira bai licensed. Antu baria batantatu, Ngavana Mutuma, tunakuenzi. Wewe ni ngavana wetu, wewe ni kijana yetu, na itwisi uwe urorwirite miraa. Bitwirite aa kuuria thirikari ituririe cumari bai license ri, sababu ekuinga, baugite mbere ntuku 5. Ruari, ntuku 5 ikuthira, bauga ringi ni baikuinga mwanka tariki 1. Kwou tukuromba thirikari iuria antu bari, niuntu babukuinga kuura irima ria Miru, na abo bauraira, na abu thirikari ri, babugathira bukure mwikuura. Bangi bawe leseni bendelee kuura miraa iriku? Bendelee kuura miraa ii? Batwingile niuntu bakumia turia twi mundene, turia tureyite ucokia ana, midterm, bethiate beta cukuru. Thaa ii antu betu ana beta cukuru. Kwana beta cukuru thaa ii, miraa iti mundene, tikaba mami. Batura kubwithia micemanio Nairobi, na micemanio miraa itiumba gutubangirithia kubangwa mantu ya mea jaria ya miraa tutuma, kenda miraa yetu yumba kuruurwa na yumba kubangwa bubwea, na ituturaa Ramadhani ni ituraa kuingwa, na uti ringi Ramadhani yainganirwa nai? Na miraa. Na miraa. Kuromwa kwa miraa ii naku gutumite arimi bakethira baking'athiria nanu amwe na kwiritania thirikari iritaniritie na magi kwona wendia na uri bwa kimera kii ibukwaira na utethia murimi. Kuuma miraa ikuingwa, antu bari impara mono na ibonete thina mono. Kinya na arara ikuruura mianka, bura ngari irari ikwambiria gwita ngari ithanthatu. Ngari rindi irite ijiri ibarakarire nthi, kinya bo bailiba, uti miraa igwita uria ireta, ibarambiria kinya bo kuthiata bara bangi bura bakwethia. Kwou, ka tukua Bwana Mutuma, as soon as possible, weria ukumbika tutirimane twarie kanyoka mo nontu bo baithwania nontu iturakiri kinya tu ka tuwiritwe ingwa, lakini uti muntu wiritwe miraa ingwa kinya umwe. Nontu bwa mbere kinya Amiru bara nabo a biashara ba miraa, barerwe miraa ni ingwe, barakira barauga ii ni ingwe, kenda obwo miraa ewa, nontu kinya bo betarira miraa yambirie kuondanwa, eri twana 100,000, bagia bakaurira muntu o muunda na ngiri bebute. Kinya bo bongwa ikatero bangi bakuinyiria i murimi. Na Mutuma twita two term, turaithiria metho yo yaili, itaurie cumari atiri, nontu miraa ii iingwa itira Ramadhani, na ui kuma ndawa cia Antone ingi ringi. Itarungama ringi. Itarungama ringi. Na ndege Isiolo nio, bwana ngavana, uchunguzi igatero uriku uraukumanire ndege iria iroma. Kenda Amiru batu tutetheka, twithira twina inya. Kuri antu bendete ture thina muno, kenda tumba utulacia maruku o micii, tugeawa thiringi 500 na 200. Ni gitumi kii bautuma ntumwa kiri gavana o Meru Mutuma M'Ethingia na umwira naranirie na cabinet secretary wa urimi nthigurune nwe Mutahi Kagwe bone natia baumba kwera cartels na citura irithitie arimi na biashara ba miraa mpara. Thaa ii nuratubwithirie sheria cia miraa na sheria injia sana. Na sheria kuuma nandi, license cia miraa ikoyawa kiri county. So itukuromba Mutuma wite ki Mutahi Kagwe, CS Mutahi Kagwe, wite waranirie nwe, na CS Mutahi Kagwe, umsikize gavana wetu Mutuma vile atakueleza, hivyo ndivyo kutaenda. Kabisa, kabisa. Oh, yes. Mutuma ndiye anasumbuliwa hapa usiku na mchana, na Mutuma anaendelea kuandaa mikutano ya president hapa. Kama hutamsikiza, hakuna mambo itafanyika hapa on the ground, sababu Mutuma yeye ndio jicho la president kwa ground. Kwa hivyo, bara bai license ithanthatu, antu bara batanthatu bai license, ukia kwithira ibaronere bo, no batwistia Amiru, igiita riria kinya ari bakaromia miraa, bati uconsult kinya arimi. Turiuga atiri, either bwana Gavana Mutuma bwarie na CS Mutahi Kagwe, bwite buthithie cancellation ya license iu, kethira bo batiendelee, batikwenda miraa yetu iendelee utua. Twatuya miraa London na Holland, na miraa Kisima iyeri kuo, nkoni ya Kisima iu 200,000, na miraa itarare ingi nontu bwa Ramadhani. Kuu biria bio ni Nairobi itara Nairobi, ukia kwithira antu bo benda license bakunyire ingui, ka twe bangi bara bati nae? Kana nati antu betu? Ukwigua? Kuu tuwahakikishe riu ngavana itosunane license iu, kwenda Somali bakuria Nairobi, bakiura siri bakona license iu bendelee na ngui. Kuu ngavana wetu tukwira, itukupongeza. Ita koloma Mutahi Kagwe, antu bana buyu kindi kia miraa weta bangi bacumire bakibone miraa, batu bone miraa. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbitawa Koome wa Mutia. Ikundi biria biaegi ngugi ya kuthondeka barabara na bigitethairua ni World Bank ni bombite kwithirwa bakiraramika nyuma ya bamwe bao kwithirwa into biria baerwe ni bombire kwithirwa bagita nabio. Nandi untu buu bubekite na nkanja aria bakuuga batikumenya uria bakomba kwithirwa bagitetheka. Jina naitwa Yusuf Omar, kutoka hapa mjini. Kuna project tulikuwa tumepewa na CORE, ilikuwa under the World Bank. Walikuwa wametufund na pesa ya kufanya hii kazi ya barabara. So, tuna malalamishi leo juu tumejaribu kufuatilia kuhusu hii, kuna vitu tulikuwa tupewe baada ya project kuisha ya barabara ya kusaidia vijana. Baada ya project kuisha, kuna vitu tulikuwa tupatiwe za kujiendelesha, machines, kuna wenye walikuwa wapewe kokoto na nini. Kwa group yangu, tulikuwa tupewe machine kama concrete mixer, concrete vibrator na gabbro cutter. Tulipata machine mbili, hiyo ingine tukaambiwa haiko na pesa zilirudi kwa World Bank sababu muda uliisha. Na complain juu ya tulipewa pesa, wakubwa wetu walipewa pesa, wakaletewa vitu, masimiti, wakakombolewa nyumba nyuma yetu, hatujui anything. Tukienda kuwauliza, wanasema wao ndio wenye zile vitu. So sisi, hii group yetu ya 20 people na tulikuanga 25 people, ile five people ndio wamepata vitu, hao wenye wako sisi 20 hatuna anything. Sa unashindwa na kwa contract tulikuwa tumesign watu 25, lakini wamepewa watu five. Na tukiwauliza wanaanza kucomplain, wanasema sisi hatuyuko kwa hiyo mix. Yes, kwa majina anaitwa Hakim Hussein, AKA Nyange, AKA the Ghetto President. Mi ni mmoja wa hii group. Ukweli tumefanya kazi hapa hivi na Donu, Cutters of County Government. Ukweli tumedhulumika sana. Kama sisi group yetu ni umesikia, yani, ule mtu alipatiwa vitu zetu ati si director. Sasa tunashangaa ni nani alimwekelea mkono, ni governor, ni deputy governor, ni county government, ama ni nani? Kwa sababu mtu hawezi kuja tu hivi hivi from nowhere akuja apatiwe vitu zetu, na ni kitu ya umma. Hiyo kitu unajua inatushangaza sana. Imagine mtu apatiwe ati 15 mabatis, 10 wheelbarrows. Na si director, si chairman, si official. Hiyo ni kitu ingine ya kustua sana. Sijui 180 cement. Ati anataka kusoma kama MCA. Ai, kwanza huyu hawezi pata. Huyu hawezi pata. Unajua mtu, unajua integrity inaanziago nyumbani. Unaangalia integrity nyumbani. Sasa kama umeanza kudhulumu watu wa nyumbani, na tukikupatia kiti kubwa juu zaidi, si utadhulumu wengine zaidi? Asante. Asanteni sana. Majina naitwa Shakib Rashid Mutuma. Niko na group yangu inaitwa Fashamo. Iko kwa hii project ya Donu. Inaitwa community, inaitwa community? Yes, thank you. So sisi tumedhulumiwa tena sana. Tena sana. Hii project tulipomaliza, tuliambiwa tutapewa grant worth 400,000. Ama tununuliwe equipments na materials worth of that money. Mimi ni among wale directors walichaguliwa kufanya follow up kuhusu hizo vitu. But along the way, kuna individual kwa group yetu aliamua kuinitiate mambo kivyake, na whoever ako in charge kwa government, or county government, sorry, or kwa managers wa hiyo core. Juzi tukaita managers wale walikuwa in charge, na walikuwa in charge ya procurement wa hizi vitu. Mwenye alikuwa anafaa kupatiana hizo vitu. Akakuja na list, ndio hii hapa. Akatupatia everything inafaa kupatianwa venye inafaa na bei. Mwenye alichukua ile bei alitupatia na list, tofauti ni mbingu na ardhi. Vitu mbili tofauti kabisa. So, sisi tunataka tu atupatie vitu na accountability ya vitu venye iko. Tujui kama ameuza ama ako nazo. Sisi venye tunataka ni atupatie pesa yetu na pesa yenye alipatiwa ya kustore vitu zetu. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkigua na nkiona mbita MC Mwitonga nkiripotera Meru TV. O riria ngurumanio cia siasa, mbatikano ya one term na two term citite na mbere kumata, CS wa ukaria bwa ndene naitite na mbere kuruta mukana jumurito kiri asiasa batigite na mbere kuringa siasa ira kuuga itina kiguni ningi cia kwaragania na kunyogoria thiri ya mugongo. Aritie ya inyorera atongeria ba rutere rwega na thirikari, upinzani, baite na mbere kuria gikaro na Inspector General wa borisi Douglas Kanja, ni kiria bakuuga ni borisi. If we change the way we do our politics, we will not need to deploy a single police officer. There are counties in this country that politicians are campaigning day in, day and out. They don't go around with any police officer because the ethics, the behavior, the values that they have as they campaign in their counties, both their citizens and those who are asking for votes understand that violence is not useful or helpful to anybody. But there are parts of this country that before elected leaders go for any function, they first have to spend money hiring either goons or gangs to accompany them to those functions. And Madam Speaker, the solution is in this chamber. The solution is in this chamber and similar places where leaders are. If we can organize our politics differently, we will not need to deploy a single police officer. And even when we deploy, just in case of a few criminals in there, they will not need to fire any single bullet because the politics are organized, they're clear, they're clean. Now there is a continuous spread of goonism and hooliganism across the country. It used to be confined to the urban cities, to the cities actually. It used to be Nairobi problem, Kisumu, and a few other places. But now it's become a national problem. Even in rural areas, elected leaders and aspiring leaders are actually organizing goons across the country. I think that is the existential threat to national security in this country, because those who are organizing, Madam Speaker, are in both sides of the political divide. They are in different level of political campaign, and eventually they say, "Why did the police fire a bullet?" or "Why did the police kill somebody?" But had we not organized the goons to come to our meetings, we could not have. Tutegere rugono rwa mwanya, naru rwimurika mantu igie nkuji ya arimi Meru. Na nkio ni gitugite mpanga wagagia bwa ukaria, wamba bwa ndithia ndwanda cia Nyambene, ni Tiania na Iembe. Na aria arithi kwa igita baithirite bakilalamika ni kiriro na gukaya. Tuka kea, na guti macokio na ntaira bakona yaigie mpanga ii ya wagi bwa ukaria. Ntuku inkai inya nyuma ya CS wa ukaria bwa ndene Kipchumba Murkomen kuruta ilikithia ati thirikari ikethira igikandana na wagi buu bwa ukaria na wamba bwa ndithia, indi akari na arithi kuma ndwanda ii cia Nyambene no bagwita na mbere na kiriro na gukaya ni wamba buu butabarikitie gutuika kironda gia nkuuji, amu ni mpanga iri kathetune ka Miru. Ni rugono rukumurikwa kiri gicunci kia mbere ntuku ya narua ni Mutugi wa Kiambi. Kaunti ya Meru ni imwe ya kaunti cijikene mono na urithia ja nthigurune. Indi untu bubu ni bwete kiriro na kieba kiri nja kathumba ja kauntine ya Meru, mono ntere iria iri miankene ya Isiolo na Samburu. Magiri ja akari ba Meru bagita mioyo yao na bangi guta endwa bao. Na bubu ni kuumana na kironda gitona wa kuoria kia wamba bwa ndithia. Akari ba Meru na baria ni arithi o amwe na atongeria bakiagia ntaira ya kurinda kirumi giki, amwe na kwithira baingi bao berigaira biashara ya urithi bwa ndithia. Na ni kiri rugono rwa nkuuji ya urithi Meru aria tunjaunjite na kuthingatira thina iji. Kiri gicunji kia mbere tukiigua gukaya kwa arithi o amwe na atongeria kiri igeria riao ria gucwira ntaira thina iji. Security, it is a constitutional right. Ndene ya Kenya, Mukenya wonthe ena right ya ownership ya into biawe, ya ndithia ciawe, na miunda yawe. So, ri batu tukwaja atae, ri batu tukwinyirua, gukaa yani batwi twi Mumiru, muntu atirithia kang'ondu, atirithia kaburi, na antu ba kwithirwa nako kageta. Ng'ombe ni kama kaua yetu. Sisi hatuna kaua ile tunapatanga pesa. Hatuna majani. Shinda, ng'ombe yetu ndio inatusaidia, na shinda yetu ni ng'ombe yetu kuibiwa. Kila wakati, kila wakati. Wakati huu wa sikukuu imeibiwa ng'ombe zaidi ya 500. Na watu kuuawa. Na watu kuuawa. Kila siku ng'ombe inaenda. Kila siku ng'ombe inaenda. Tuko na MP wa Meru tisa na seneta moja. Na huyu mama wa kina mama huyo naye anaitwa Kailemia, na hakuna wowote anaongea maneno ya ng'ombe. Kwanja sisi Tigania East ndio na Tigania West ndio wanashindwa sana, na Igembe North na Igembe Central. Na tumezika watu wengi sana, vijana wameuliwa wakiwa wamechunga ng'ombe. Kwa hivyo hadi saa hii tunahesabu ng'ombe kama 5000 zile ambazo zimeenda. Now, mambo ya ajabu ni kwamba tuko na MPs, all those regions in Meru County. Tuko na MP Tigania East, West and Imenti kule pande za Bore tuko na Rindikiri, tuko na Mtani Kiele hapa Igembe Central. Ndio nauliza, ng'ombe zetu zimeenda na watu wamekufa. Hatujasikia MP yeyote akiongea. Alafu, zile risasi wanatushambulia nazo, hatungevumilia ile milio ya bunduki. Sasa watu wamejaribu kuhama. Ndagitari John Kanyuithia Mutunga, uria ni umwe wa abunge ba nteere iria ciringikite bunene na wamba bwa ndithia, augite giki ni kironda gitona wa kworia, bakiringika bunene mono baria bari akari ba Tigania West nteere iri miankene. Tigania West ni imwe ya sub-counties kana constituencies iria ciathirikite sana ki rutere rwa kuiywa ng'ombe ni amba ba kuuma Isiolo na Samburu counties. Turua specifically ba kuuma Isiolo na Samburu counties nontu tuthiataa ng'ombe cietu ikaurira Isiolo, Oldonyiro, Lonkopito, kana ya cross mwera jwa ya cross over, igeeta mwanka Samburu. Acieta Samburu, ikoorera yonto Milima Bendera, na aria gwitawa Losesia na gutu kungi. Tuthiata ng'ombe iria mwanka twacindwa, bageta chuka inya. Kiuria gikinene ni kwithiraga kuri biashara ithaira iri kiri wamba bwa ndithia, kana ka thirikari iremetwe gukaria kaana ka Mumiru mpithukire gikujirwa magita kwa magita. Kuiya kuria kwa ng'ombe rimwe kwiyaa mwanka ukethira kwina kinya kuurawa gwa antu. Guu tulusite kinya antu babaingi mono. Na tukiakua ni intensity kana extent iria cattle rustling iendeleete, Ameru ibathinite nontu bwa kuiya ng'ombe. Itu twere kuthiata mantu ya wii bwa ng'ombe, mwanka twakinya rimwe tugaithikwa inya thirikari iria nene itugwatie, itwei promises, na tukeerwa magita maingi gukethira kwina operation. Mbere, ng'ombe ciaiyawa, operation ikabithua, ng'ombe ikaretwa kieni kia michetho kia Isiolo, stadium ya Isiolo, antu baeta bachang'ura ng'ombe cio kuringana na ndwano. If there is a madness which should be created, kana yo bati kwithirwa ithithwa madness inya parliament, it is the high time. Nchamba ii tunenkanirite ndene ya parliament kuringa metha, ikuuga mbu, igutetera Mumiru, ikuuma ara kibara. Koome Joe bakiuma ara bagiita antu mbwa, itari muchetho. Baba botuchumbura nkuruki ya Al-Shabaab. I lazima twone ntomurume umwe umarite ndene ya parliament, ajikitie inya misi iria uria tu, o rwimbi, twambire ku discuss matters Meru. It is not a business as usual. Ruuju tugategera imbio yongwa irumite nyungu, kiri gichunchi kia biiri kia rugono rwa nkuuji ya urithi Meru. Mutugi wa Kiambi, nkuuji ya urithi, Meru TV. Nio riboti iu ikaithira itukinyithia muthia jwa jaria tukubanganiritie kiri metha ya nteto Meru TV Kenya. Mbita wa Kabwe Mutharimi. Mwonaniri wetu wa njira ya mathithio ni Paul Gujiri. Thank you very much nontu bwa gututhura na gwitania batu ikinya gwa ikinya. Ukorirwe gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook @MeruTV Kenya, YouTube @MeruTV Kenya. Thank you very much. Ngukwenderia igita rirega.